IZPC tang in ah lutangpi ZIUSA panin ah tu laitakin ah i makaipi ahi Pu Nunpi in ah thugenna hong nei ding hi. Amah a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ni. Pu Nunpi pen tutung in ah IZPC meeting a ding in ah vai khempeuh hong hawmkhia ZIUSA te hi in ah makaite lakah makaipi hi in ah, amah i muh ciangin ah USA gama om i Zomi khempeuh a mu bangin ah i kingaihsun ding a, tua ahih manin ah ama i tungah Malaysia Zomi buppi tang in ah dial oksakna nei nuam hi hang. ZAM panin ah i lutang Sia Khuppi, Sia Khuppi in ah dial khat hong oksak ding hi. Khutbetna tawh kituakin a muak ni ei. Ngaih nai lo, ngaih nai lo. I makaite zong pahtawi zelzel ding. Tua kipan gensia ngei nawn lo ding, pahtawitawi ding hi lel ei. Nuam a ngei. Pi Sung Sung zong hehpihna tawh a mai nong pai nading, Board of Directors, tua khit tak ciangin ah Kawlgam ZYA panin ah makaite, Pu Vung Za Khup, Pu En Khan Go le Pu Kam Suan Mung zong khutbetna hong piaksak unla, a mai hong paitoh nading zahtakna lianpi tawh sam nuam ing ei. Genkhol leng hong nial kha le uh ci-in ah, hih teng panin ah hong sam mai ing, hong telsiam vo. Khut betsak ziahziah lai dih vo, hong pai masiah uh, koi lam pan. Pa Go zong maw, Pu En Khan Go. Ko pen politicians hi lo, ko pen pastor zong hi lo. ZYA le ZIUSA pen Kawlpau in gen leng lumuye ten community hi in ah, ko pen in ah a nate paihtuam khentuam nei lo a, a kem a don ding. Khongset tak ciangah, hamsatna a kineih ciangah nang bang support na hiam cih a dong nam hi lo mate. Tua ahih manin ah hih tengah a kilang dingin ah lunggulhna tawh kote gel hong dingkhawm hi ung cih tua hong pulak masa nuam ing. Tu-in ah International Zomi Peace Conference nuamtakin kizo ta a, tua Peace Conference sung panin ah resolutions a kici, thumitna maw, thupukna maw, thukhensatna maw, thei kha ngei maw? Saklamate a zong hel gawp ta ci ding i hiam, hel siam gawp ta ci ding i hiam? Thupuanna maw, thei lo maw? In ah a tomin ah thukhensatnate kong pulak masa nuam hi. Lai-a om dan tektek in ah hong simkhia ning. International Zomi Peace Conference thukhensatnate, organized by Zomi Innkuan USA Inc., hosted by Zomi Association of Malaysia, February 18 le 19, 2026, Kuala Lumpur, Malaysia. Zomi bup mailam ding ngaihsutna lianpi tawh Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi ah leitung mun tuamtuam pan kikaikhawmin International Zomi Peace Conference February 18 le 19 ni nih sung kizangin nuamtakin kizo hi. Hih IZPC khawmpi panin khawmpi pai khempeuh in vekpi thukimna tawh a nuai-a thute sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Khatna ah, Zomite kipawlna sung kilemna le kipumkhatna a pian theih nadingin thuhoih ngaihsutna lampi tawh a omsa Zomi Initiative for Peace and Reconciliation in mabante Kawl kumpi sung dongah a lut zo dingin tutung khawmpi hong pai thei, hong pai thei lo, guptuam paihtuam om loin sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Zomi Nam Ni Khuado le Zomite ngeina le lailam nasepnate ah kumpi theihpihna tawh zumin neih theih nading lunggulhna tawh Zangkong khuapi ah Zomi Innpi, Zomi Community Centre khat neih zawh ding kithukim hi. Tua adingin khawmpi kah mimal tungtawnin kamciam le sumtang kipiakhia Myanmar kyat 1430,000 val kingah hi. Maban hong len dingin ZYA Headquarter Myanmar le ZIUSA vaipuak ki-ap hi. Khutbeng ni ei. Mualtung mite pau le lai tawh kisai kumpi policy sungah thu a om ciangin Zogam le Zomite tenna khua khempeuh ah kumpi sang bek hi lo, biakna sang le private sangte ah zong mi khempeuh in a sin ding Zolai ahi pelmawh nadingin kumpi vaisaite le Zolai pilna sang nei siate, makaite tawh mapang dingin khawmpi pai khempeuh in kikipsak hi. Zolai a sangzaw in sin theih nading Zolai simbu tuamtuamte lakah Zomi Christian Literature Society, ZCLS pan a kibawlkhia Zolai tonggualh laibu zat dingin kikipsak hi. Zomi bup ai-awh thu le late, ngeinate le laite telkanna, research and documentation, thupi takin sepkhop dingin kikipsak hi. A lauhuai, a kilawh thei, natna hoih lote le lungsim vangik hanga siatna dong hong tun thei, a kidalkhol thei natnate pan kikep kihuaizia ding tangpi in a thupit lak theih nadingin nakpi-in hanciamin sepkhiat dingin kithukim hi. Mimal pan innkuan le Zomi bup dongah hong susia thei ding khamtheih guihtheih, zatui, zuakna, leinate, bengkung cinnate, a cingte le a zuak, a lei, a zangte a sang penin mawhpaihna kipia hi. Kum simin February kha nipi nihna, second Sunday of every February, Zomi bup thunget khop ni, Zomi National Day of Prayer dingin kikipsak hi. Tuna ED pu in ah Manglai in ah hong simsuak nadingin ah zahtakna lianpi tawh sam ing.